Dobar dan, zdravo, dobar dan, čič, očo, montončič. Evo vidite, police brand, policija, policija. Da skinemo načelo, ovi su načele, $350. $350, lode ljudi, je. Još nešto, ja mi sasvim sjecu jednog lica, evo dok nisam zaboravio da vam ispričam naš, moje budalešine. Kaže, šta ste donijeli kuć kad ste bili pijani, na primjer, najvažniju stvar što ste donijeli kuć kad ste bili pijani. Ovi pišu curu, a žena bila ljubomorna, oni pišu naš, kao, tuđu ženu doveo kuć, ili kaže, doveo prijatelja, a kao žena mu kući, ili kaže, naš, to sve tako, te priče, naš. A ja kažem, rekao, escaj, znaš, to jest tako je bilo, jednom ja očeo, pijem, popio ja, pijem ko zemlja, očeo u onome, u restoran, u onaj McDonald's, davno, davno, znaš, očeo u McDonald's, nek daj mi tako, taj ono burgere, to, znaš, i onaj, i ice cream, onaj, ice cream, znaš, i sad onu kaščicu malu, pa jedeš ovako sladoled i to sve. I ja ću, taj escaj, znaš, malo obrisim kašku maramcom i tako ja u džep i dođem kuć. Znaš, rekao, vidi maco, ja sam pošao kuć polako, he, kuć ti polako, he. Znaš, to je, kaže escaj, a jebi ga, ja dobro kuham, vidite sve, ja sam kuhar, ja ću biti karampanđa, bogam, ja vam kažem, samo laka po, vi ćete vi, još malo kad ugrije, kako ja to kuham, napolju, roštilj, ugalj, naložim ugalj, vatru, sve, stavim šerpu, unutra meso, teletnu, bifetnu, janjetnu, šta god, prase, šta god, patku, tuku, čurku, noja, šta god, krokodila stavimo, šerpu, pravim hranu, ubija na uglju. Vi ćete sve što vidite, samo laka po majke moje, i pravim gračine toče, samo ne pravim pitu. Ne razmijam to, ja ne znam. To lude ljudi, to svaka čast ove starije žene, oni su kuhali prije, danas niko neće da kuha, jedino Amke hoće da kuha. Jer mu to ide od ruke, kod ruke. Razumiješ, šta drugo rad? Dosad je naš, odem pa, na primer, volim pojest, pa sam poguzija. Kaj, nemoj druga, sam mršan kuhar. He, ovo je kuhar, vidite, stomak maš. I tako, šta ću drugo rat, odim sam napravim šta čest. Pojedem, napravim fileka, a ja to napravim u velikoj šerpi, ono, u velikoj šerpi, razumijete? Tro fileke ili grašak ili mahuna ili buranju šta god hoćete, amke, pravi, care, samo pare. Neću pare, neću brak, ja sam momak veseljak. Ni svatove, niti goste, nek mi sada svi oproste. Tamburalo, momče u stambu. Ima ti viceva bre, koliko hoćeš, koliko hoćete, ima viceva bre, čoveče. Sam treba se nasušat nos. Kaže, ti kad ustaneš, obavezno skuva sep kafe, jel tako, tako i ne može biti drugačije, da bilo drugačije, to bilo, ne bilo to, he, vidiš to. Ustanem na ljevu nogu, pa stanem na desnu, pa se zaskačem, gore, pa prohodam, tako ja svaki dan. Ali nekad kad ustane na desnu nogu, pa onda sadne na lijevu, aj joj, to je berak, majke moje, znaš koji berak, čoveče, ustat na lijevu nogu, pa onda sad na desnu.
आप ही पति स्वीट साहब वहां से मैं भाई की वाइट वजरा।